Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 21 tarík, 11 mac, 2024. Aijja yá agilam bói onorár muúntun kessú Arkanor hóbor loiyóre. Hás gorí aijjar hóbor óbode, yíantu kessú din age Mog bagiye Bútidongottú ar Mundúttu kessú manúic dola goijjíl, Feramfuru, Abuzzafara, e Zamuinna, iínor mazé Bangladec fargará dibo hoiyóre Bútidongottú ainníl de manúic. Cót háñsa asé manúic, iínoré tará besára gorí diyóre héçe eri giyé goi. Ar iínoré ARSA-ye, RSO-ye Bangladec fargará dibo buli hoiyóre elzam lagadde, héçe fúañti Ruáingga yó sáñt asé de. Yíannan onorár muúntun sáf uccá hoiyúm. Baade Arkanottú yiántun 3 dinor bútore hodún Mog ókkol, Mog bagi ókkol moijjé dé yían Mogor refot mozin onoráre ekkená gorí buzái diyúm. Fore lasttu zaiyóre yíantun ek cátta age Bangladecór kessú pablik, 20 zon lóti pablik báiyaindóre zailla mas saádde maincóre Mog bagiye eték gorí dóri felail. Iínoré tará razi romman óiyore Bangladecór hókumotóre gosái diyé de yían fore zaiyóre onoráre hoiyúm. Tóile age cúru goríya, Bútidongottú yíantun ek cátta lóti manúic ókkol Mog bagiye therak búri búri aní, Feramfurur mazé, Abujjafarar mazé, Mangalar mazé, hítara manúic cín héçe eri dola goijjíl de Bangladec fargará dibo héen hoiyóre. Zeén niki tará Bútidongoré háli gorí felédde. Toi tará zetaráttu thiañ accíl, tará zon foti 20 lak thiañ, 22 lak thiañ, 15 lak thiañ éilla di di, honó dhoilla Mongdu foijjonto aiccé. Kintu manúic cín bicí besára ónor zoriya, añárar kessú báiyain, zailla báiyain, masa ar duk danga gorí háde, gáñth baade, endilla kessú báiyain de, taráttu abar kessú kessú thiañ loi héndilla Bangladecór hékule fargará dibolla rasta goijjé. Bangladecór hókumotóre thiañ hábai farok, sur gorí farok, ze honó kucóre, tará de asé Bangladecór hékule fargará dibolla zu goijjé de héçe, ohónor mazé éçe Ruáingar bútottun duwá manúic, uggúa maiyafua, uggúa morotfua, duwá maincé Mogoré refot diyé de bóle, morotfuar nam óilde Nur Mustafa, maiyafuar nam óilde Fatema. Tará duwá maincé Mog bagiré refot diyé de, yala eçé manúic cínoré ARSA loi RSO loi bón gorí thiañ loi loiyóre Bangladecór hékule fargará dir. Endilla hoiyóre Mogoré refot diyé. Tóile aijjó añára Ruáingar torfottún endilla tabbe gorá no home diya. Onorá báfi só, kessú manúic Bútidongottú aníyore tará Mongdur mazé eriyóre besára gorí di giyé goi de, yá tará háibo loibo hóntun ar tákibo hóçe. Tará besára ói giyé de yían dekíyore añárar kessú báiyain de taráre modot goríyore Bangladecór hékule fargará dibolla zu gorédde héçe, yala elzam hoçé giyói, ARSA ódde RSO-r uore. Tuáñra ARSA-r ódde RSO-r uore kiyólla dór elzam, tará héndilla manúic besakina noiyó goré, ohóno nogorér, sármettú nogoríbou. Zeénnin añárar freedom fighter Arakan Rohingya Salvation Army asé, hétarar ham híin no, manúic besakina gorá no faille modot goríbou de. Ende honó rasta loi héndilla zodi ke fargará di farer héen goillé, tará rasta híba goríbou de. Yá onorá héndilla Mongduttu Mog bagiré refot dódde héndilla ARSA-ye gorér buli hoiyóre. Tóile yá Mog bagir torfóttu kiyólla news goijjé héen goillé, tará hoitó saádde Mog bagiye, añáráre tuáñra barbar dhoilla bodhoilla elzam ókkol lagór, Bútidongottú manúic fargará dir buli hoór, Mongduttu manúic fargará dir buli hoór, tuáñra añáráre héndilla elzam lagódde háñsa, yá tuáñra Ruáingar mukóttu fúno, tuáñra musúlmanor mukóttu fúno, mani tuáñra iín hontará fargará didde yían. Añárar ARSA-r báiyain de bóle Bútidongottú manúic aní Bangladec fargará. Tará Ruáingaye hoitó saádde. Tóile ei Mongduttu manúic ókkol loi loi fargará di féler, RSO ókkole, ARSA ókkole. Tóile iín hoódde hon tará, óde óde añár Ruáinga bái boinain. Tuáñra Mog loiré hodin gom tákiba diya, Allah daháibo. Ze tará tabbe goró, ze tará Mog loi gáñthir maiyafuain ki morotfuain zennín tuáñra gáñthir mazé tákor, tuáñra ki basi faribá bóli tháor né ki? Berkúl. Tuáñráre ódode basi no faribá. Hom thaimor bútore, hom thaimor bútore Mongduttu hás gorí Mog hoódin dágo foribó. Zendilla uggúa báiyor report mozin buzá zadde, yíanottún 3 dinor bútore, yáni 18 tarík, 19 tarík, 20 tarík, e 3 dinor bútore 1000or uore óibo Mog ókkol moijjé dé. 1000or uore Mog mari félai dé, ek lombor óilde e Mondur Nakaka 5 tera mazé dé híyanot maijjé, Hañirfarar hélakar mazé maijjé, dui lomboror mazé maijjé dé, Boli Bazaror hélakar mazé, baade, híyar uore Boli Bazaror dó uore, endilla tinnán sairgán zagar mazé maijjé dé 1000 lóti Mog moijjé, pablik ódden, Mog bagi zenín asé híin. Eçé Mog bagi ódde pablik gonodde hontú óile, zetarár gaar mazé háñs asé, iín Mog bagi dóijje, zetarár háñs nái, taráre pablik dóijje. Kintu ehón Mog bagi zenín Mondu Búti Dhongor mazé, Rati Dhongor mazé asé, iín háñs findíleyó Mog bagi, háñs nofindíleyó Mog bagi, beggún ek dhoilla héçe ehón. Tóile mor báiyain, Mog bagi éçe añárar Mongdur uttoror lekar mazé Mog mora lizoiya nái. Hóbor mozin zana zadde Mog mora lizoiya nái. Doriyar hálar háñsat moijjé héçe bac uçér, lok foijjé, murár háñsat moijjé héçe bac uçér, lok foijjé, íin hone tuwai tuwai lizaibó. Íin de honó ek zagat mara, ekzone mara héndilla noó. E militariye háwaiya hámela pelen loi uiththé, helikoptar loi uiththé, uçíre saáire thala thala zai zaire maijjé. Hoçé hozom moijjé hísab nái, rasta hañsa hañsa héndilla muúntu foile ligiyé, noóile noó niza Mog bagi ókkole. Tóile iínoré añárar musúlmane ki gañraibó né? Noó gañrar. E kuñre hár, cíyala hár, leçér feçér ói zargói endilla toóñca. Tóile hotá iín kiyólla hoóidde báiyain? Ze tará Mog loiyóre uggúa óiyore tuáñra Mongdur toónor mazé tákibolla soór, tuáñra mehérbani goríyore alga ói zogói Mogottún. Mog hoóde híin Mongdur toónor mazé berkúl táki nofaribóu. Tuáñra bec din noó, túra gorí din entezar goró. Ze tará Mongdur hé toónor mazé tabbe gorór. Há, bec deri goríyore tabbe gorí faribóu, hontará goró né? Búti Dhongor mazé zinín tabbe gorér etará. Búti Dhong híanoré, yáto añára Ruáingaye, Arasáye loite deri laibóu, ar militarittú yó zaga híanoré Mog bagiré hóñçaite deri laibóu. Toi eén óile Búti Dhongor mazé zetará tabbe gorór, etará deri tabbe gorí faribóu honó, deri buli honó tará IAC loiyóre, tará hédi nationality óiyore, tará Mog zai faribóu de noó. Tará yó aga fisé óde taráre hái felaibóu Moge. Toi kintu thaim bec cómoi faibóu héen goilé Búti Dhongor gúne faibóu. Zenín Rati Dhongor mazé, Aikkafor mazé, Mongdur toónor mazé zenín tuáñra tabbe gorór, tuáñra bec cómoi nái. Tuáñra faribá endilla Mog bagi zenín yaddár goiyá, Mog bagi pablik ókkol zenín Mog bagir mazé noiya gorí góllil, yá hítara hoódde bóle, eçé de óliyo noóile mora foribóu. Toi hom az hom háñs kúli dáigoi. Tará Rati Dhongor uzu, Aikkafor uzu, sur gurú sur gurú nili zargói diyala. Zendilla Mog bagir, Mogor pablik ókkole Mog bagir mazé nizor fuzzíyan góla dil, kúciye kúciye, yala héndilla sur gurú sur gurú nili zargói de. E no nili ki goríbou? Ya tará dekédde moredde, moredde baade kessú nái. Uggúa insán hoóde híinottún mootor dhor hoódin hámaka asé. Kintu añára Islam dórmo mani ókkol eçé zaiyóre lairár mazé cóhid óiye de híin moijjé nohoó. Moijjé nohoileyó zodi ki moraré nodhoraitó buli añár Ruáingga koum 8 9 lak juan asé de híntun 1 lak 10 házar, 5 házar, 20 házar manúic zaitó larái goríbolla. Añárar musúlman ódde moraré dhora. Tóile tará yó ehón moraré dhorar. Hítara hoóde saádde, óliyo noóliyo añára moriyúm, kiyólla héçe zai moittám boi. Sur guré dáigoi. Hénko yíanottú 2-3 dinor bútore Mog bagi e Mondhúr hé thoónor mazé bicí homi giyé hénkodde. Ciddabará ebe thoónottú lóti cúru gorí ebe Mondhúr Boli Bazar foijjonto zafán. Uttor mikká zaga híinor mazé age Mogor dhaái dhaái garí loi gúrafira goittó, ar duañre dana zaiyóre uáni yar loi háito, thiañ foicá nodito, iín yíanottún 3 din fán 18 tarík lóti tará solafira homi giyói. Tóile añárar báiyainde kiyasi gorédde, intún manúic Mog bagi ókkol dái ói. Tákileyó zeénnin tarár estáni theram ókkol asé, dhairek hátiyar loi boiccé dé endilla zagar mazé asé dé, tará de asé e zagattú o zagat, hé zagattú e zagat lorasora beci homi giyói. Tóile muúmikká thaim aiyér dé ín ammá dahá zadde Mongdu sári tará zagói foribó. Mongduttú sári zagói foredde taráttu rasta diyán. Ek lombóror mazé ottú háwaye hamala gorér militariye, dui lombóror mazé tará dáiyore honó ekkán faáror bútore hálar hañsar dóri hañsar mazé netto sailé ARSA-ye mare. Tará héçe zaibo hoçé? Tóile tañí tarár torfóttu hoódde hotá, tarár torfóttu ocánti zahér gorédde añárattún ei Mongdu eri zagói foribó. Añáráre bicí zulúm gorér, hétara hoóite RSO-ye gorér hénkor. RSO-ye, ARSA-ye añára honó ekkán militari loi larái goríbolla zaga loito sailé ARSA-ye RSO-ye mare. Ar honó ekkán théra bañdí tákile militari háwaye hámela ottú mare. Eén óile añáráttu zaibolla honó rasta nái. Héen hoiyóre tará ocánti zahér gorér. Baade yó zennín tará manúic besakina goijjé, Butidhongottú aní Mongduttú loi zai ledher feder goijjé, iín beggún añára Ruáingga tonzim ókkolor uore elzam lagai diyé. Yiánoré añára onorá honó biccác nogorí, toóu tará hoódde yían onorár muúntun fúnai dibolla kucíc goijjí dé. Acá gorídde onorá e hotár din yían buzí faijjó. Ehón aiyí yíanottún ek sáfta tokriban 10 dinor bútore zennín Bangladecór manúic ódun bút loiyóre mas saitóla mil, manúic cíinoré de asé Arkanor mazé Mog bagiye dóri felail. Tará border cross goríyóre Bangladecór hékultún Arkanor hékule far óiye hénkoi manúic cíin dóri 20 zon lóti manúic bon gorí raikkíl. Tóile tarár femili bicí ocánti gorí, bicí ocánti loiyóre tará hókumotóre zanaiyé, Bangladecór mazé ebbe hórtalor dil goijjé. Rasta hañsar mazé neilé hókumotóre bicí request goijjé. Tóu hókumotór maincé tará Mog bagir loi hotá hoiyé. Yíanottún ek sáfta ibár mazé Butidhongor Mongdur mazé ebbe Bormár net ebbe bon gorí dil. Yíanolla bóli tará honó suggiya loiyóre zugazug gorí nofaré. Forotti zaiyóre giyói de háilla tará zugazug goríyóre óde óde manúic cíin yar age yar tin bar óiye diya onorá hísab raikkó. Mog bagiye Bangladecór manúic ókkol, héstaniya manúic ókkol dóri dóri hobar gorér. Yat ebar ammá tin bar. Te manúic iín 20 zon iínoré abar wabes Bangladecór hókumotóre gosá diyé. Hókumotóre gosá diyé de doro gorí, taráttu gom lage de héndilla doro gorí wording diyóre. Tará hoitó saádde, yá tin bar ói giyé goi, foóila baror mazé fañs zon, tarfor baror mazé só zon, ebaror mazé 20 zon. E tin bar manúic añárar border cross gorí añárar Bormár hékule, Arkanor hékule far ói diyélla, añáráttu manúic cíinoré greftar gorá foijjé, ze honó decór manúic óile ók goi. Tóile ebaror mazé añára tuáñráre last warning didde, tuáñrár Bangladecór héstaniya ók, zendilla manúic ók, bút loiyóre mas saitóla ami doriya añárar hékule nofarában hénkoi doro gorí warning di. Hotá yiánottú añára bicí hotá buzí fari, bicí hotá cíki fari. Mor báiyain, hodún Arkanor kiyára tuñí beng tuñí Moge ekkán Bangladecór directly hondilla ekkán hókumot táin goilé larái mazé dui lombor fore de héndilla ekkán hókumot Bangladec hoóde hían. Askar mani military Bangladecór mazé asé de duniyar mazé dui lombor fore de héndilla larái trending or mazé. Endilla ekkán decóre warning dedde tuáñra manúic hékule nofarában, last warning. Hondilla bole fán lage, e tará, e Ruáinggare zulúm goitté goitté Bangladecór hókumotóre ódde tará fiáñra dedde nodhora, kessú nobáfe tará. Kiyólla faro né? Añárar zenín Bangladecítta báiyain, pablik ar hókumot asé, etará bicí kodor goré Mog bagiré, Mog zati ibáre, mure Mog zatiré buli no, ze honó boddinoré Islam dórmo no mane, híba oinno dórmo mane de manúic héen goilé taráre kodor goré, te bagi ók, hín dhahañt ók, hín ziín ók goi. Zendilla yíantu Samma faraiyé, yar age Murung aiccé, boóut dhoilla Mog faraiyé, military faraiyé, hétararé kodor goré, héndilla añárar uggúa mujahédoré yátoba añárar uggúa pablikore ítara fargaraiyé, héndilla ador gorír giya goijjé dé nái. Há, añárar 12 lak ottú 14 lak maincóre tará zaga diyé, bicí cúkuriya gorí. Mogor cúkuriya gorídde háñsa, hoóidde héndilla ya. Iín mojburan diya foijjé dé, tará ador goré dé dekídde, boddin ola ókkol ailé tará bicí kodor goré. E Bormáttu larái gorí Mog farai saiyé, Bormáttu larái gorí militeri faraiyé, boóut dhoilla bodhoilla aiccé, taráre bicí kodor gorí gorí, izzot sóbak gorí gorí wabes de bóle. Hétalla aziya tarár pablik ókkolóre Arkanor mazé Mog terrorist bagiye dóri bon gorí, uggúa hókumote magi baade yó warning diri diyé dé. Eén óile onorá buzí faró tarár bol kiyólla bicí óiye dé hían. Acá gorídde añár bídiyo zodi ke Bangladecór pablik ar hókumot honókkiyar hañsé giyé dé óile, mor bái ain, hás gorí aññí zani, añár hotá Bangladecór pablik yó fúne. Aññí bicí bar héndilla lot faiyí. Tóile mor bái ain, onoráre hoiyúm dé, muúmike thaimor mazé héndilla izzot goitté saái suti goríba. Ze honíkiyóre kodor goitté nizor gaa laga diyóre matár uore tulí kodor gorí nofaré. Étarar din loi añárar din loi uggúa noó dé hétalla. Hétara añárar tuáñrar báiyaindóre héndilla dóriyoré aijja 10-15 din foijjonto rakí diyé dé, taráttu fura boi nolage híin ek decór nationality wala manúic. Tóile kiyólla bol faiyé en hoilé aró ekkán hotá hoói, yíantu kessú din age ek macór becór zennúa Bangladecór noya petition óiye Daktor Muhammod Yunus sáfe ekkaná gorí Mogoré bol diyóre hotá hoiyé. Mogoré bol di ki hotá hoiyé dé? Añáráttu Ruáingga iínoré 10 lákttu 12 lák Ruáingga iínoré Arkanor mazé diya foredde, wabes diya foredde en hoilé Mog loi dhil gorá foribó en ki? Mog Arkan Armi loi eri. Hotá híba uggúa raza. Ehón Bangladecór mazé bortoman raza soledde íba Daktor Muhammod Yunus sáb. Daktor Muhammod Yunus sábe hoiyé dé yíantu kessú din age, añáráttu Ruáingga iínoré wabes Arkanor mazé diya foredde óile Mog loiyóre dhil gorí, Mog loiyóre hotá hoiyóre, Mog loiyóre báñgi, Mogor gosá diyum dé en ki. Toi yíanor maáni tará buzí faijjé dé, Moge buzédde añára uggúa hókumot, añára uggúa baádur. Hétalla Bangladecór hókumote Ruáingga híin añáráre gosá dibo hoódde. Berkúl ói nofaré. Dec cían aijjó Mogor noó. Dec cían añárár. Dec cían Bormár hókumotor bútore Mogor, hían Ruáinggar. Arkan héen goillé Ruáinggar. Yían Rakhine Preni óiye dé hédin na. Yían Arkan Preni accíl, Arkan hoóde yían dec círa accíl, yían añárar noó ni. Hás gorí, e héndilla kessú hotá uggúa raza maincé héndilla hotá hoónor zoriya tarár bol bicí ói giyé dé yíanolla Bangladecór hókumotor ódde Bangladecór pablik dóitte tará nodhoradde. Acá gorídde muúmike thaimor mazé zaiyóre onorá héndilla Arkanor Mog zati ók, ze honó boddin ola ók, híinoré izzot goitté, dil kúliyóre modot goitté bafi sindi saibá bóli. Modot gorá foredde haré, modot goillé hone wabes de dé yían onorá ekkaná gorí bafi sailé buzí faribá. Acá gorídde onoráre aziya kessú hotá aññí buzái faijjí. Hás gorí mor bái ain mor murubbi ókkol, zetará mor bídiyo soó ar fúno, onoráre beca beci cúkuriya. Aijjar hás hóbor óilde eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.